Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, pamidaun king Santa Misa, Biyernes ning ka-28 Domingo ning karaniwan a panahun. Pakiabe tala pu king kekatang kapagmasusyan king Santa Misa ring makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring makatuki, Fiscal Bobby and Annalisa Tobia king karelang wedding anniversary, Lindon and Thea Dizon wedding anniversary, Catherine and Tristar Soto, Giancarlo Tubig, Lito and Lori Sapanta, Marlon Joyce and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king karelang kebaitan, Andrea David, Magdalena Paulo, Father Francis Malyari, Gemma Deirit, Eris Kevin Martin, Micaela Alderete king kayang 18th birthday. Para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Rina Ratela, Isa Lerit, Kyle Lansang, Carmel Samonte, Lerma Castro, Christine and William Sotelo, Jason Calipes, Abigail Rain and Augusto Mamangun, Mark Homer Muñoz, Herminio Lynette Lucum and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuenco. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Jerry Reyes, Rodney Lequesne, Divina Rivera Sambili, Agustina Capinding, Donna Guanzon, Manolita Pasion, Elizabeth Tanueco, Oria Yuna Soto, One Third Soto, Susan Sotelo and family, Henry Swing, Aurora Beltran, Cherry Amor E. Esguerra, Enya George, Katrina Camille Gozon, Anthony Chase Coco Gozon, Remedios C. Paras, Jeline Rason, Rolinda Villanda Viray, Lamberto Panlaki, Alejandria Buenabajo, Pat Adios, Rosalita B. Torres, Angelito Miguel, Divina Gracia Carbungco, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Jerry Reyes, at ding kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu na bie, Eller Vitug, Lucia Tuason, Virginio Boy Daquis, Jose Bituin, Gloria Sotelo, Democrito Aison, Martin Angeles, Carlos Pinpin, Salvina Enriquez, Soledad and Jose Go, Maria Esusa Reyes, Angel Carido, Diana Aison, Joel Clemente, Rita Calilung Hurtado, Rico S. Calilung, Henemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Tony Wu, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding anggang sablang kaladua king purgatorio. Ikanta taya ing dalit a pamuklat. Bale na Pari, bale na Hari, bansang liniwi, taung mepili, kaya kewani, busal na ning yatu, pagayang onye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya ing kekatang misa. Gagawan ning panalangin ning kekatamung parokya, kekatang pisamban, kekatang balen, at ing kekatang personal a kayadwanan. Kapatad, karing panaun migkasala tamu at migkulang, sisian tala pu at painggulutan ing kekatang pamikasala. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dalangin tala pu ring kekatamung intensyon, ganakan tala pu ring kekatamung panalangin. O Ibpa ming mayupaya, mitmung sikanan mung antabayanan ding sablang penandit ning bie mi. Panuntunan mu ke sana king pamaglakbe mi king bie. Pakibatan ding kekaming pamanalangin at ikabus king sablang kaligaligan. Itubud me ing kekang Banal Espiritu, ban pisan metungan na kami king kasalpantayanan at king pamakirake king kekang kasuyuan. Pakikasadyan mi ya naman sana king kekang arapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nanung malyari tamung asabi tungkul kang Abraham, a pipumpunan ning kekatamung lahi? Nung i Abraham, mipabanalan ya pauli na mu ning nanuman depat na. Apipitasan na nung atin yang apagparangalan. Dapot e ya migparangalan arapan ning Dios. Uling ing kasulatan sasabian na, i Abraham meniwala ya king Dios, at pauli ning pamaniwala na, kikilala neng banal ning Dios. Ing taung magobra tatanggap yang upa. Deng upa na e la metung a regalu, nune metung nang bage penintunan na. Dapot potang ing tau alang apakit a inobra na, nune mu ing kasalpantayanan na king metung a makapagbanal karing makasalanan. Kanita ing kasalpantayanan na kikilala ning Dios antimong makapagbanal keya king arapan na. Iti ya kabud ing amanuan nang Aring David, kanitang migsalita ya tungkul king kanuanan na ning taung tatanggapan ne ning Dios antimong banal. E pauli na ning nanuman depat nang mayap. Nuan da retang pepatawaran ning Dios king karelang karokan, detang tikpanan na kasalanan. Nuan da ing taung e na na sisingilan ning Ginu karing keyang pamikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, Ginu, ing kakung kampilan, kakapwan mu ku king tula ning kaligtasan. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakapwan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at penupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiratnan king keyang pusu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakapwan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a masalikut kaku. Ngaku, ikupisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka naman deyu ing peyatnan ning kasalanan ku. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakapwan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula kayu king Ginu, tumula kayu ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula igulisak yu. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakapwan mu ku king tula ning kaligtasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misisiksikan la ribu-libung tau, angga king mipapandamusak na la, Jesus migtalita ya king arapan na karing alagad, ngana: Pangilagan yu ing lebadura da ring Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bage makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Nanu ing sinabi yu king maralumdum, maramdam ya king masala, at nanu man ing sinitsit yu king silit, mikulait manibat king bubungan. Sabian ku kekayu, kaluguran, e yu pitatakutan ding makapate king katawan, at kaybat ala no mang akarapat deng marok. Sabian ku kekayu, ninu ing dapat yung pitakutan. Tumakut ko king Dios, a kaybat nang mekamate, atin pang upayang miyugse king impyerno. Wa, sabian ku yan, tumakut ko keya. E ko wari pisali mung mura ding 5 denas? Makanyan man, metung man karela, e ne kakalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang na. Inya e ko tatakut, maigit ko ulaga kesa kareng dakal a denas. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Self-worth. Nanu ya ulaga ing kekang sarili? Antimo ing anak a malati. Nanu ing ulaga ning anak a malati? Ala ya pa man pegaralan, e pa man makapag-obra, e ne man magsweldo. What is the true value of self? Aku, paniwalan tamu pu, the value resides within us. Our worth, our self-worth is inherent within us. Inherent within us. Ing ulaga ning tau atyu ne king kayang pangatau. Kanita pang kabait na, kanita pang anak ya. E ne man mitas a ulaga king pangatau na uling mi-graduate ya. E ne man mitas a ulaga ing pangatau na uling mig-abroad ya. E ne man mitas a ulaga ing pangatau na uling mi-promote ya. E ne man mu mitas a ulaga uling matas ya grade. Ali, anak ka pa, bingut ka pa, ing kekang ulaga atyu ne keka. Wa, matas ka grade, salamat king Dios. Wa, mitas ka rangku, salamat king Dios. Wa, makakotse ka, salamat king Dios, makakotse. Wa, mekapag-abroad ka, kasuelu tamu. Pero ing ulaga mu, ning pangatau mu, parehu ya mu rin. E ta parehu gagawan, e ta parehu functions. We don't have the same functions. We don't have the same task o kayausan king bie. Pero karas keng ulaga ning pangatau tamu, pare-parehu mu. Self-belief that is self-defeating can destroy one's life. And this can even hurt other people. Potang matsura ka lawe ke sarili mu, makasira keng bie ita. Potang mababa ka lawe keng ulaga ning pangatau mu, makasira keng bie mu ita. E mayap, at makasira mu na at makapanasakit kareng aliwa. Consistently dwelling in self-pity and envy can be perceived as a harmful and self-destructive mindset. Neng kaya deng aliwang tau, ay, e ku naman kalupa reng kapatad ku, makwalta la reng kapatad ku. Ay, mas biasa la reng kaklase ku. Ay, mas masipag la reng, mas banal la. Or aku, sabian ku, aku, mas masipag ku kareng aliwa, o kaya mas banal ku karela. E man pu makasaup ing pangatau ita. We don't have to compare. E yu pu babaling sarili yu kareng aliwa. Uling king mata ning Dios, ing ulaga mu, parehu ya mu. Where is this coming from? Where's the source and history of self-image and self-worth? Do not be mistaken by the thought that your self-worth increases as your wealth increases or your rank goes up. E mu isipan ing ulaga ning pangatau mu, mitatas ya, uling mitatas ing kekang pibandian. E pu tutu ita. Break the cycle and find liberation by recognizing your own inherent worth. Then extend the same perspective on how you see others. Makanyan mu naman sana ing pamagrespetu tamu kareng kaparatan tau. Itang rerespetuan ke ini uling matas ya rangku. O matas ku lawe keng tau ngeni uling matas ya pegaralan. E pu ustu ita. Dapat agyang ing simpling tau, agyang ing megaral, agyang kalulu, agyang masakit ya, agyang e ne masikan, agyang e ya matagumpe, migkamali ya, o kaya pakakalulu ya. Ing respetu tamu dapat parehu ya mu. Self-worth is not equal to net worth. Pasibayu ke pu. Self-worth is not equal to net worth. Itang net worth, magkanu ing kekang pibandian, magkanu ing kekang tipun, magkanu ing bale mu, magkanu ing saken mu. Pebenabe, aliwa ita ika, aliwa ita. Agyang pasang penako ding pibandian mu, mewala, mebawas. Itang pangatau mu, e ne man mebawas. You are more than your property. You are not your exam. You are not your title. You are not your success. You are not your grade. You are not your work. Neng kai pu, deng aliwang anak, ano, kalungkut a kalungkut a kalungkut. Potang e la matas a grade. Agyang kareng anak yu, e yu babala, mababa, potang mababa la lawe, bababa la grade, ali. Tas lawe yu karela, bang la maniwala ke sarili da. Do not compare the worth of a person for their productivity. O, productive la, salamat. Den yung bonus, sige. Pasalamatan yu na, pero e ta la lalatyan a ulaga pangatau. The dignity of every person is given and it is unchanging. It is always constant. We appreciate people who are unassuming. Aku, buri ku la pu retang taung agyang pa sanang matas rangku, biasa la. Neng kai, kakwentu e. Ane ya kasimpling tau, ane ya kasayang kayabe, maili yang maili. Ngeni pala, presidente ne ning unibersidad. Ngeni pala, atin yang doctorate. Ngeni pala, professor ya keng metung university, biasa yang biasa. Pero potang kakwentu me, down to earth, anya kasimple, alang kayabangan. They possess both humility and confidence. Mababa la pilubluban, pero maniwala la keng sarili da, ala lang kayabangan. Listen to these encouraging words of Jesus in the gospel. Nanu sinabi nang Jesus keng ebanghelyo? Are not five sparrows sold for two small coins? And yet, not one of them has escaped the notice of God. Even the hairs of your head had all been counted. Do not be afraid. You are worth more than many sparrows. O nung dende na sa ren, kamuran da ren, pisali da lang barya-barya. Pero e la milalako king panimanmanan ning Dios. Pero ika, mas maulaga ka kesa karen deng Nazaret. Makanyan na ka paulaga ning Dios. You are little less than a God. We are more than the angels, ngana pin pu nitang psalmist. Iti ing kekatamung pasalamatan. Iti ing kekatamung kilalan. Ing ulaga ning kekatang pangatau. Agyang mig-retire na ka. Agyang mesakit ka pa. Agyang pang metua ta na. O e ta na kalupa kanitang masikan tamu, kayanakan tamu. Ing ulaga ning pangatau mu, parehu ya mu. It never changes. Makanyan mu naman sana ing lawe tamu, panlalawe tamu, ing pamagpaulaga tamu, king balang metung, uling paulaga na ka ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ginu, balikdan meng mitmung lugud ining kekang balayan a makatipun ngeni kapamilatan ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Nga ta pung makibat, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik kareng turu nang Kristo, alang takut kenu man, king beluan a ing Dios e na kalingwan kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng pamuntuk ding bansa, kapilan man sana, maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamamahala, king beluan a alang makatakap a e milalantad at alang lihim a e mibulalag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang miyembru ning Catholic organization, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati la sanang gampanang mitmung kasalpantayanan ing karelang katungkulan, balang malawe at ing katuliran arapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan a makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran, ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makilala tang banal arapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, dirinan mu keng sikan a lub turu keng turu nang San Pablo, patawaran mu ring kekaming dewakan at ilako mu ing kekaming kasalanan, bang king tauling aldo, makapakiabe kami kang Abraham, a kekang pepagbanalan kapamilatan ning kekaming kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain, a daraun mi king kasalpantayanan at lugud. Yatad da ke sana niting Eukaristia king kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, king kapamilatan na lelangan me ing meto yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Banal Espiritu, mikatawan yang tau at mibait ya king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian at italakad ne ing metung a banal a balayan para karela. Ibpa, e mu sana inagpa no ring gamat na king krus at sinintang na ing kamatayan at bilalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding malugud a susuyu at magobra, sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalu na keti king parokya mi king Banal a Krus. Ganakan mu la ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ni Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing katawan at daya ning kekang Anak, a birian mung tanggapan mi king dulang ning pamakinabang. Dala na ke sana king bie ligaya karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, ing kekayung kaluguran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Maulaga ka king pilubluban mu keng pangatau mu. Ala keng depatan mu o pibandian mu. Iti ing kekatamung mayap a balita. Ing misa midaun ne. Salamat king Dios.